ya ikemetseng ya dikgetho IEC ka ramolao wa yona lebitsong la mookamedi wa dikgetho e re e ntse e sa tsebe hore na e ngodisa thepa ya yona e meaho jwang hobane ha ho hlake hore na ke lekala lefe le lokelang ho e falisi e sale e ngolla mafapha a ikarabellang empa ha ho nka o tswa lemina ho tloha ka June ya selemo sena. Re tla ke re tlotla re kgokgohanya puo jwalo le Advocate Lekgetho Rakuane wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika. Motsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba Monghadi Tlohang Sekgamane o itse ho a lokeleha hore ditho ha di etswa maetong di kgutle ho fana ka tlaleho e le ho thusa parlamente ho ipapisa le ditsamaiso tsa diparlamente tsa dinaha tse ding. Sena o se buile hodima ntlha ya tsamaiso ya mo parlamente wa dikotsi Itumeleng Rantsho. Re tla ke re tlotla re bua jwalo le mme Itumeleng Rantsho. Tsena le tse ding he wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ke tseo o ka di lebellang ka hare ho lenaneo la re ntsha lephola mme o tle o ntumelle fela ke tle ke mathe ka lebelo re tle re bone hore na ha ke khutla mona ke khutla ke se ke tshwere mang ka letsoho hore re tlotla re hatela pele ditabeng tseo le hakwe la ditaba le o hlophiseditseng tsona ka jeno wena momamedi wa sena sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba. Mme ke dumela hore le ditalento tsohle tsa rona re se re ntse re le mmoho wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re tsamaya ha monate ntle le tshitiso ya letho e re ke etse tjena ke a khutla kgwebo ya hao ya buiseha bapatsa le rona o hodisa kgwebo ya hao Dare ke Taung Afrika mona ke kopa tshwara jwalo re moeda robong mo Africa FM. Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ke se ke khutlile kwa mohaleng sentse ke na le Advocate Lekgetho Rakuane e re ke hle ke mamele wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika. Advocate ra wa moela o seng wa letsatsi le nanong la re ntsha lephola. Ha re ke re ka le mona maobane le komiti ya molao ntate ka pele ho lona ho ile hwa la ba le komisi e ikemetseng ya dikgetho mme ha radikatlo tseo e di bontshitseng ke ngodiso botjha mme ya bela hape ya supa ka matla hore ngodiso botjha ena wena wa supa ka matla ntate hore le hoja ngodiso botjha ena e hlile e ba bontsha ele katlo e kalo empa ha ho bonahale eka ho na le melao kapa ditsamaiso tse hlileng di e matlafatsang hore e be ba ntse ba tswela pele ka ngodiso eno re go re hlalosetse fela hore ntate na o bone ho nepahetse ho no lepahetse hore ebe ho IEC ile ya tswa ka lefele galo pele e ka ya qala ngodiso botjhaeng anda le gane ke dia ka bontsha hore taba ena ya ngodiso ke taba a la o ante go ka bo selemo sa ntshitse ke tume mosumo o ro ra dikamana ka dikotsana tsa ke tume le le tume le empa ya ka o tsalo ya le go go para di mama ka mea ba le manane yana empa ka go go le mola wa bona le ona o ba ta gore o bele mo tlhapi o go ikala zona tela o dina mola wa parlamento o se tla ke tlhapi empa ya bobedi ha ba ba a e tapa e le tso dinye da jo di ka ka taba ena ya o tsudisa botšiso ono tla me o jo ke la nna le loalane le se isa ka gore go tengwe ditaba para ke tla ke ditaba tsa da botšiso ta ha go nna empa ya ba tshindile ya ba tla le ditla ke mana mana go no toka la mola o beti wa ne re bontsha go thata go ka ba di bona wa le ha go wele ante ba ka nna le pinna no wa bona la itse halo ntse la tai e ma muno go na ante e o ka tsamaya go ditso wa ilo ta ba go le molao ke ndi molao a o itse bona o itse o ditso ka gona parlamenteng ha go le mmuso molao o bolang go bo ilo mo no ke le ba so le tlo tlo tsala go kana ba le tsona ya phamisa ma o to hantle ka go ntse le pota ke la parlamenteng e re ne lanta rena ilo go ta ba ke yone e dimpa ba ba ntse mo to mo ta tsamaya go la ditso ga le maemo a pele go na le amana jwa le ya leti
mme jale yo molao wa palamente ha o kena wa kopanya e le hore a tseba ho sebetsa mmoho bana ke manane a manang le ditaba tsena tsa di ke a ikamanya ditaba tsa boitsebiso bothata bo ne ke bo bontsha tlo gona ka re ya boitsebiso na e ka o thusa ka re bontshana ha e ne ke kae o bane ke le yona e ka nna ba o ya mo o seng ha e ma teng la o mai tlo tsama o tswa mo ja bo e go taba e ya mo dulo a o mo mona na batho ke dio go lwa o la ke dio mo temo na ipiang mo e seng ha goba yona karete eno e tla re fela ha ke le motho a le ribe re fela le ribe ha e bontshe motse kapa sebaka o bua lo ntate bona mana ke go go di ba ka re ke go lo go foka mo ka o tsantsa ke ne ha ke dimelo go fela mo tsa ka to ne pa e fela ha ba tswa itwa ya bo ke nne dilo go ga ite o la ha ba ta go di batho o ile go bona mo batho ya ngwana di maganga ngwana wela a ding a ba ya mo fita ba ngele bona ha o tsebo tswa ga motho yona na ha bo ke ha re tsela le tsantse tsa maganga ba le tswana ke ya ga di bontsho na na e di tsa go mo tsipiti di tso ga le ha bona ho bolela hore nako eo jwale ba tlisang molao parlamenteng ho bolela hore ba manane ana la ne la khale le lena le letjha le ho seng ho sebediswa karete ya boitsebiso a ntse a lokela hore a ke a tlo bapiswa kapa a hokahangwe mmo ke empa re ka molao empa o ka dumella ka ditsela tsa tsamaiso tse kang tsona tsa go se bona bogolo ba batho na ba ha bo bona na o ka mantswe mo ba de botlhatso ba manane dine batho ba ke o e shewe nan le nona le tsela le ne ba e duela ha di ntse le molao wa di tsa go ga ka re tebe dinala ya imona ka bo ga lutho go tswa le mona empa ke nna ba sutlina wa le bona ba tseka go la turu ke la motho le mo ata le sa ntse ba pula go mba ba ga ba sa ba la ka re ga go ha go ga di tsa ne tela ke ba tsosang o ba mo ka buisa na o ba tla ba a ke ba bua ba sa ba le ka tsa buiso go ba borolo ha ba go ka itse o fikena ya ni ke re wana ba o dire ke le ditso tla mo lo ke ngwa twa re ke ena no mo thusa a sa tare wa kana bong hantle le ba bothata mme ba bua ba le bangata nna nna la ga lo go dingi da ba du ba la empa e ka na nyala ngwa bua le go itse dire re ke tla go ba nna ndina bua le nda no fitso mo la o re a ka ndi ne pa e ile lo ke nna la mo la o le tsela ti mme ta beta na go potaka ba di kgetwa di hore a o hona le tsena tsa makgotla a puso a dibaka ntate tse ho ka nnang ha uwa dikgetho phetong ho tsona haufinyane na ba ile ba tisetsa komiti hore ba mo ba hlile ba malala a laotswe ho ka morao re le ba bontshe dintlha tsena ya nda ba itse a le tsa ba tsina na ba eta pele na ba tsiri da khala ka pele na wana nda ke ke pa ka ya ra ta tsewa motho mo ngano a tsebe le gona na le na to mo ta bua ka le batwa ya ha ndike go tla go butsi go zo se bona le ni ke batho ba ka ka mara ba dio ba ngata ka le a lelita a bona na tse le ya go lo ke itse ba ene go tsa ku e bo go ga go ya sa to ba manane yana gona le ba tsane le ha o binya le bo philo go le nnete na ke le teng ilo ke ra dira tsane le tse ke di kitsa ba eta yo gona le komiti a tsana go tla le ai dio ja fa le ba eta ka ba ta ba ta ka to parlamente ba ma go ga madi go dula ba timella o lona ba eta ka o fela le komiti e tla ntimella ya tiro a tlola tlo gona go tsa wa ya ndalo taba engwe gape yo le neng le hlile le hloka ntlhakemo kapa tlhakisetso hodima yona ke taba ya hore na komisi mohao o wa lona le se le na le lisi le utlwile ka ho thwe bothata bo hokae ntate a puane ya hore ebe komisi e se e tshwere lisi ya mohao o seng e sebeletsa ho yona ya nda de kapita yin cha ya jana na bunyane na ya tsagan za chere to bani ne le ha mo family da ma du dora wuri fa ko yari iwa ban ti chere te yare ha ba puto ko man o zara mo ro ri po mo ya na wuri wele ba ni tin ko mala ka ba da na po mo ma ri ta ba les na ma bi ya ba ta ko na ma ngi mo bi kwa ti mo yare ba ko na re wa bona ba ko na ga ai ni ba ni di mu so na o ta go o mi te ke te lo kheta ita o ita ha mo ha wa na mo shwela ila ka ke ba le tinela dina re mo maganta ya buti tsana ma sa go ga madi yare di ona di mo so mo tsina ta go ntsha go ita ngora ka bo mi ka bo ita ngora ka ma
gobane le ga ba batla thepa ya bona ba tla ga gona thepa ke ne re rekileng empa re na le tumelano e tjena le mmuso re tla falla mona mohlage se re na le ntse e ditseng e rona re kgotsofetse ge ke ntse e ngolwe e ska twa nna ba ke la go ditsi metlaena mme o bona la taba e ntse pele mme bana ba tlhalosa go komiti yane ya mme Matjhabana ya tšhelete ya setšhaba e ne ka ba le ka gore go botswela pele ka go ngolwe apo go le go tšingwe mengolo ya ditaba tsa kimellano empa ditaba tsa go tšidi hantle mme e be go tšela ka go gona ge le ba ikarabelang tabeng tsa difetoga ba tšetelele ka letono ba bile ba sebetsa le ofisi ya puso ya dibaka go lekala la puso ya dibaka ka mokomišina ga wa mobu gore ba tšetele taba eno go utlwa ditaba tsa bona ke itseng tsa timellano fela ha o re thusa advocate o rena hantle meago ya mmuso e ikarabella lekaleng lefe o ithuta thepa mmuso yona e ntse ya go tloga makalakala le ebile le na le sefalo ke mo go dikoloi jala ka di ngolwa ka tsona ona ka le ne ngolwa nga manta le ditšhane tse di ngolwa ka makala ano wana makala ka mmuso e tlang kwa le tse tshelang tse ikemetseng le batho ga e tsere ba ikarabella tsa mmuso yo komiti e ka ikemetseng le tlameya le ka ba le tsheparo ke ne mpa go fela ga ba utlwane gona tsena e se ke tsa mo tswelela apo ba sa le mono hana kwana ke le ba fetela tsa dintsi le kana le la puso di hlile na le tsheparo ba ingutsa ka molao ka lo ha re phetela ka hore ho ile wa hlahella taba e bontshang hore a tsheka komisi e ikemetseng le batla tšhelete e ngata haholo fela ha lena tšhelo mme ba bontsha hore le leng la mabaka ke hore jwale melao ena ya theko le thekiso ya mmuso e hlile e batla le dikgwetsane di ngata na re ka re ke taba eo e hlileng e tobileng komisi e ikemetseng fela mo o bonang halang hore bo makala a tla batla tšhelete fela o fumane hore bjale nakonyane e kgutla e le ngata kapa ba tla o e sebedisa mme o bona ka ha e le mo balile ka molao o wa theko le thekiso ya thepa ya mmuso ebe o le bona ka ho ka etsuwa jwang anda de tare ka se bona fela empa bona ka baka la nako tsebiso ya bona da faele ya ke di nna ya ba tsene tsa mmuso o bona na gwa di kgetha ile go dithago ana go ngwe di tsa tsome jwale ho tswe ha o batla go bapatsa o heli tse matsatsi ya mashome a mararo ke pa tseo tse ba bang ka o fela tsa di kgetho tsa ditlaneng ha o tsamaya go sa le matsatsi a mararo a mashome a mararo lo ile tsa fela a mo ga mo go tswa le manga mabidi matsu lesome le utsweng ha o a bidi o emele motho o mashome a mane ka o fela o go ga batho ha le go yana buino ke molao o buang ka ena o ntse le ka batla tsepe e ke pa di sa di ya o fitla a molao ona ke re wa utlwala ba tsamaya go bona ba khomitse taba e ke ne dina la maikutlo a go ba ka fitela o yemo na o tla tsiredi ya re tsire tsena go tsaka bana go ke patsi ante bona go tsana go tswa tsena ha e ba ke matsatsi a matano o ile tsa tsepa e tsa ba su itse o ele mono o ba ndi le bona na fela ka o fela di kgetho a tse dintho tse laolwang ke tse tsa thuti tse yang kwana le kwana tse di ke matsatsi a se tse ka tsona tse di mo tse di tsa tsona ba a ke re dituro ba turo gore di fela di fela hanta ke ntwa ya puja tse ba ka tsa fela ke yo za bana ka matsonpa ke tlo ka ke fela o bona motho di ma ke re ke kwa taba ka bolaolo go ha di ba tsana o tswa mokhedi lo bona ba mme ba makane a ga ne ke so gona le batho ba tselola mathe ke go tselola mathe bona na ga a ga re tsa ba twa ma go bisina ke ga go pa ba ke ba di ga ba ta ke le ta na go ma ta dia le sumo tso ke fela go dira ma mama a gona a matsa na na o tlo ga go di ta ba ma ta dia ma mama ga ke lo na go ne di ka di ke lo gona di sofa se tla ne go di ntse mono di fuena go tsa tsona tse tsa tshwanetse lo ga isiwe la mono advocate a kuane re le betsena kwa haholo ntate le ka moso mameri wa putsalatso ya mo Afrika heo re sa tswa gogohanya puo le ena ke advocate Lekgetho Rakuane o ne a hlile a re fa ditaba tsa komisi e ikemetseng e ileng ya ba ka pele ho komiti eo ya molao maobane parlamenteng mameri e re retswe le mona re tle re bone hore na ha re khutla re serena le mang sa le motho a tswa ka ditlakana fela a sa itse tšhelete jwale ke fumane monono kombelo o dati ke kopa o etse phetho ena gore dithekiso tsa rona di
qelelletse ho lona telefone kurutu ha re ntse re tswela pele. mme PS setjhaba sa metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phuthalatso ya Moafrika se thabile. Hey, ntshwarele ke lebetse ke PS fela re nyepe puo ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le Moafrika FM molaetsa wa hao o anele Lesotho re letsetse hona jwale nne ha ho letho ha ho letho bobong Moafrika Nkokonono ya kgaso Memento homo sic transit gloria mundi exalted deo au mantswe ana a molemo ene e le phutsalatso. Mamedi re hatela pele re nka ntlha e nngwe wena mo mamedi wa phutsalatso ya Moafrika. Motsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba Monghadi Tlhwang Sekgamane o itse ho a lokeleha hore ditho ha di tswa maetong di kgutle ho fana ka tlaleho ka ntlong e le ho thusa parlamente ho ipapisa le ditsamaiso tsa diparlamente tsa dinaha tse ding mme tsena o di buile hodima ntlhakemo ya tsamaiso ya mo parlamente wa dikotsi kwano mhale sentse re na le ena mme Itumeleng Rantsho wena mo mamedi wa phutsalatso ya Moafrika. Mme Rantsho ra wa mela phutsalatso ya Moafrika lenaneo la re ntsha le phola o seng hona. Ha re ke o re thuse mona mme ho rena ha o tla ka ntlha ya tsamaiso maobane e ne le ho bana re ditlaleo tse ditho tse ileng tsa ka tsa re khalo dinaheng tse ding jwale ho banahala ha di khutla di sa fane ka ditlaleho o bona ka di maeto a e le hore ba be ba etswa tlasa parlamente a tla thusa naha e jwang e ka ba tsamaisong le popong ya melao le melao ya naha e maeto ana ona a tlameha a be teng hobane jwale ho na le ditumellano tse re di kenelang ka naha e ka ba tsa matjhaba a kopaneng e ka ba tsa African Union e ka ba tsa SADC e se ho mongata jwale maetong ana kaofela ho na le ditsamaiso ho na le dikopano tse tshwarwang e le ho bona hore na dinaheng tse ding dinaha kaofela di ka be di bontsha hore na di ntse di sebetsana le melao efeng le ho latela mathata a kopaneng e se ho bua ka ona nako eo na e be tsebellwa ke efeng ho dinaha tse ne tse ikopantseng nakong eno ke ba tsa mohlala fela ka karolo e leng menyana e bitswang SADC. Ka karolong ena ya SADC ho na le ditumellano tse ngata tse etsuwang ho bo dumellano le hore ho na le melao e itseng e lokelang e etse ka pelenyana ho arabela tlhoko tse itseng tsa setjhaba. Mme melao eo e etsetswa sa mokana molao e be jwale kgothaletswe ke hore dinaha tseo di etse melao di ipapisitse le molao ono moo. Hangata molao ono o etswang ke karolo eno ya SADC o bitswa a modern law. O bolela hore o ka o fetola ho latela fela ditlwaelo le ditlwaelo tsa batho ba phelang ka hara naha eno. Ho ke molao o teng fela e le mmoko wa hore na e bello ke hore na e go ho etsahaleng empa e be jwale ho tloha moo Lesotho ho latela ditlwaelo tsa rona le hore na bophelo ba rona bo jwang kapa fapana le Botswana kapa fapana le Swaziland empa mmoko o teng ka hara molao o lo ka boetswa masala ba o sireletsa bana o ka Botswana e le hore dinaha tsa SADC ha di bua ka o sireletsa ngwana kapa ntho engwe le ngwe fela o ka dumellanang ka yona ka be e tshwana ka be re sebetsa ka melao e tshwanang le ha e le hore ho ka fapana mona le mane ho latela hore na dinaha tsona di sebetsa ka mokgwa ya tsona e fapaneng.
e le hore ehlile ho a lokeleha hore jwale ditho ha di kgutla di tlo tlaleha mme jwale le tsebe hore le ke le e tshohle le e tshetsetha le ditho tsa parlamente. Kannete mongaka o se go jwalo e bello gore ditho ha di letsaya gore re nke fela ka bobebe bo teng ha ke ngwa go ke mohlompe a go hlae falo o ye ho kae kae mo motse ke tla le se emetse parlamente ya Lesotho empa ha ke kgutla e le ke thulela ke dila student tsa maparamente a mang a 119 re go etsa le nka ona ha ba se ditaba tse mme potle ke wa go lelana le taba tsena le bona e le go jwale taba e sebetseng go dimaka fole e se ka sekwe le bona ba be le sedile e le go ka go thusa le hobane bohlale bona bo ke ba highland tsona le kgale na re ka re ha e ba ditho jwale di tswa dinaheng kapa di tswa maetong ha di kgutla fela jwale di itulela ditulong tsa tsona di sa tlaleheleng ho re ke sebe ho hong hore ka bonang ho tlisa tshebediso e mpe kapa seriti tshebedisong ya ditjhelete tsa setjhaba. Hoba mo ke teng go mo ke setšhaba mme tirello e tletse setšhaba ka tlhaloso tsa setšhaba mme ka bena ga e go ga ke tse itshetla hodima parlamente fela ke tlo itshetleha ka gare go ditho tsa parlamente kaofela ebile ke kenyeletsa le batho e ka ba botle bo bogolo gore ha motho a ile a tswela ka ntle go naga a kena ka ga mmoka kapa ditekelo ha ke tsebe na e tla bena ha motho ile a lo sebetsana kapa o ile mo go kopaneng go tekenelwa leso o tseba ke botle gore ha o tswa moo e be bonyane re ka fumana mofapolelo gobane e ka sehlohong ke hore nke ke ka ba le tsela ke sa qala hore ke be mo parlamente mme parlamente re bua ka yona ke tla bua ka senate le ka mona ka ba kgetha batjhaba ba kgethang ka mengwaga mme a fela ha bona ke maparamente mme gona go bolela gore ha fela go ile gatswa go mo ke setšhaba o ka ba gotlhe ga ka ga go fetsa ya ba re Basotho le go gonne re ile ba ba tlhalo ba go lena la naga e itseng mme se le khutletse le gona mo go no go e le go tsa dintho di go bobebe Basotho ba be le lesedi hore na go ntse go etsahalang ka ntle go naga ya bo bona mme taba tse etsahalang ka ntle go naga ya bo bona di ba ama jwang gobane ka nako e nngwe go fiwa ka ntle go naga e le gobane go no tekenelwa ditumellano tse di itseng ke botle go tlhalosa gore na ditumellano tse tekennweng di tlo ama Basotho jwang di tlo mpatsa maphelo a bona jwang e ka ba ntho e ntle haholo gore maparamente le batlhompi matona ha ba ile ba tswa ka ntle ha le ba tswela ka ntle ho naga ba tle ba kgutle jwale ba tlhalose Basotho ba tsebe gore na go ntse go etsahalang hobane tšhelete tse tse sebediswang le tsa maeto ke dikgasa tsa bona Basotho bana ke a le bona mme Rantsho re lebetse nako ya haholo mme le ka moso ke a le kwa mongaka Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika eo ke mokgethwa wa dikotsi ke mme Itumeleng Rantsho wena mo mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re kope tshwarelo fela hore o ile a re maphelo ntle le hore ebe o itse bophelo mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ntumelle ke tle ke tswe le mona re tle re bone hore na ebe ha ke khutla mona ke dumela hore ke tlabe ke se ke mathile ka lebelo wena mo mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re fetetse di bohashaneng ba ditaba mme hang ka mora bohashana bo re tlabe se re kena jwalo ho mathela ofising ya Bolepi Lesotho mona hang fela ka mora hore bao ba ofisi ya Bolepi ba ofetse ka lebellwang ka jeno ho ya
matsatsing a mang ke tla matha ka lebelo ke tla be se ke le ka hare ke se ke khutla ke se re mohlophisi e moholo re le ka hare o sitsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophisi e moholo mamedi ntumelle ke etse tjena ke a khutla Fela, bapatsa le rona o hodisa kgwebo ya hao. Re letsetse ho 04 ha o letho robong nngwe mo Africa FM. Barabadiswane bao e le mmueli wa molao le lepolesa ba tjhankaneng ka morao fungwana ba le molato wa peto mokgotlong. Mmuso wa Lesotho o nyedisitse taelo ya lekgotla ditabeng tsa mookamedi wa RSL. Komiti ya molao parlamenteng ya Lesotho e re IEC ha ena tjelo. Tsena le tse ding metsotsong e 30 ka morao hora ya botshelela. Mme hora eo e na le halofo o tla fumana ditaba ka botlalo. Ntse re kopa fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae. Bomme le bonto re bulela le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Maseru ka lo yong so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na tshwete ka le ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpa ka hopola hore ka 10 maluti ena nka fumana le 32 ka dempa ma go bossa ga jalo ntate ya ka mpha le 32 jwale mantsi bua ka dula fatshe ka diletsa Reka ebitseni ka 10 maloti o fumane metsotso e 32 ho reka letsetsa *111#. Vodacom, Lesotho's best network. Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika re khutla jalo metsotso e le mmedi ka morahora ya botshelela ke se ke mathile ka lebelo ke se ke le ka hare ho di ofisi tsa bolipi Lesotho mona sentse rena le monghadi re thabile mphahama kwano mohaleng tare mphahama ra wa moela lenano la re ntsha le phola ka jeno ntate ke la bobedi bekeng ebe Basotho ba ka lebella dife ya le bohanda le serame ka utse ke ba go dumedisa tlhanda ke dumedisa le mo mamedi tsala tseng ya Afrika ke sonthe le ba Basotho ka tsentse ke ho seng hala bobedi ne re tsoha le mo le ba itse ka kgetha dibaka mme ho le mahareng isa go phola ka moya o fetang o le bobedi ha le tsela phama o ka lebella gore le mo tle le kwa hele ka o kgetha dibaka o be mahareng isa o futumala empa ho sa le ntse o podile dibakeng tse dintse ka maluti ha ile moya o ka lebella go o tlo foke le bobebe isa e ba mahareng o hlaha le be o tsiri ke hlalosa hore hona le monyetla o se se fana ka masimo a go le kholo o pula mona le mane e ka khamang le dia dinya ha go le dibakeng tsa ne ke ka le boya dithabela ha re sheba maemo a motshiso go bona ha Maseru mmoho le Moshashwane Mafike ka tsana le berea ile mashome a mabedi a metso e hlano e lo re ka lebella ntlafalo ya ditla tse ka bang tse tharo kaofela ka pisong le maobane ha ile mohalisi kuchi e ka tsana le ribe e ka ba mashome a mabedi a metso e mene empa bothabothe ya ba mashome a mabedi a metso e meraro ha re sheba ka maluting re bona ha tsa track e ka fihlela mashome a mabedi a metso e mmedi empa mokgotlo e ka tsana le thaba tsa dula ho mashome a mabedi Osbo ntse go phodile haholo le shumele motho mehlano mme Semonkong e ka fihlela le shumele motho e robong ka sane ha re shebela ijana jalo ka ha le ra qoka maobane hore le khuha lena la mongobo le ne le re tsetsotlwa le batsina la bone sella hona hapa menyalo ba tsila maobane le batla le re siruha mme menyetla e tla ba menyetla mona le mane isa matshelo a beke mo re ka lebella hore menyetla ka boetse a dineloga ke tsa dilane la moqobelo ga ba le menyetla e metse la dipulo a ile go tloa ka jeno di sa tsina la o shano go lebeletse go ka dipapalang ke maemo a motshiso mme re lebeletse gore ka go fetolwa tsa tsina o tsane la boraro di sa la boshano go she o tshise go lo ba dibaka ka ha bona ya Lesotho ke ka mo go ke ne ke tshotswa so fika teng da ke se go la bobedi ba Lesotho ha re tsile mona Nare mphama re lewile haholo ntate sebetsa hantle.
Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika yeo he ke monghadi re thabile mpahama o file tsona tseo o ka di lebella mme o betse hape a o fa le hore na o ka lebella bolelele mpabeke ena wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika e re ha re feta ka mo ka ho bao ba bolipi re mathe ka lebelo ha ke khutla ke tla khutla ke se ke na le mohlomphehi mohlophisi e moholo re se re le ka hare ho sitsiketsi sa ke di bona tjena wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika re utla hore na ebe ka jeno o di bona jwang he wejo nna ke mametse sealemo ya segaogo he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela mananeo a fetileng ke dula ke le lesedi la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele ke kopa o sanga jalo nda o tswa ke ka ona mokgwa wa marangrang ye ke tswa jalo mamela putsalatso ya mawa hao mafubedu ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls ya bolasa e senyo kopane le mo o le hohle lefatsheng order a le motho a tswa ka ditlhaka fela a sentse tšhelete Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika betsotso e tseletse ka morahora ya botshelela kwana mahale sentse rena le mohlomphehi mohlophisi e moholo mohlomphehi mohlophisi e moholo ke la bobedi ntate ebe o di bona jwang ka jeno ya o dumedisa motho wa dinokentana tse ba di tswa maholo mo mogotombo mo go tswaneng ntate dikgomo tseo ntate mo bolata ka moba wa mafubedi ya ntate ngata o ntate dikgomo tseo Basotho ke batho ba sekeng ba ikang ba di tlase go feta ditaba tse dingwe o ka ba utlwa puong wa ba bona dijong le meaparong ya bona mmogo le tumelong Basotho ha ba feta dithabeng tse dingwe ba potlakela go ithuta puo ya tsona ba e bua hantle ho feta ka moo ba buang Sesotho ka teng ke moo o tla utlwa ba hlalosa taba ka Sesotho ba kgutla ba e hlalosa ka puo ya baditjhaba kapa ba re a ba e tsebe ka Sesotho ba e tseba ka puo e ba sa e anyang go letseleng ba bone meaparo haholo batjha basadi le banana Basotho ba tena metjhini e makatsang e kgolo le tse re se tsebang e le Sesotho ba se ba tsela ka mokgwa o a se mo feta wa ditsebiso kanyana Basotho ba kgetha go ja dijo tse re tlileng go feta tse ba itlhagisitseng tsona haholo merohong ba hana le moo meroho e jalo e leng e jetsweng le go hlahiswa ke Modimo ba ibitsa mafola a ke meroho meriana ya mafu a fapakaneng a bona dilemong tsa ga jaana Lesotho ka dikolo tsa lona go tloga go tsa mathomo go ya tswa go se segolo sa setšhaba thuto ya lona e ne e le molelo go ya tsena Zimbabwe Lesotho le ne le ipabola ka mmino o ngotsweng go bokati ba naha ena Jesu wa Pudumo mohatelo a setseng ke kokometse setulo sa bokati ba mmino ona Afrika yohle le ho ja naha ya gabo ke sa bone bohlokwa ba ho metlosa ka hore ho be le teko ya selemo le selemo ya mmino wa hae ka dihlopha tsa dikolo le dihlopha tsa ka ntle dihlopha tsa dithala tsa setsole le sepolesa sa Lesotho le tse di tswella pele le dipina tsa makgowa tse fetoletsweng Sesothong le tse sa fetolelwang puong ya rona ha di ne di lokela go letsa dipina tsa Sepota o le molekane ka botseng nyoka ya dikgotso le masalafala e tshekang dibuana go ya kena go tloa lefobing ya mogotsong go ya kena le batsong le lebonela le dia mokoro mogobele mogile mokong a iketwane morabaraba go thata majalo go kalla le letokwana mmino le dipapadi tsa Sesotho di latilwe go eta ekwane ka be o tsang bohloko ka o ke ya sesotho sa molao ke ne ke go poletse go thibela basanka ba mmuso
maparamente makanserara le matona le dinamenyana e metšhinyana ya ona ka gare mokotla wa setšhaba maparamente a mmuso a ile a se tlholosetša a se fikela lesepanyela ke dibedela mmuso wa kenya o tshwanakile setshwantsho seo o se fetotse molao e mongwe ke gona lesetho le tlaya kenya ya sele ya ka ona le kgutleleo ese kapa le emetse gore lelaele ke bafane go etsa jalo ka ga ba ne ba laele maparamente a sa sebetsa nnye le esi a etsa molao goba tshireletso ya botsamelane a e le taba ena ya bana ka ditshwana le mokgotleng e tlisa sesotho se reng go tswala le go tswale go a tshwana le ba tshwetseng ba ntse ba lela dingwe ba ithakole monyekisi ba tlhokofalle bophelo bo modimo a le ileng bona lena ke lona lentsela ya boantselele re lekisang tsela ya maemo ke ratella kgotso ya jerusalema ke nehela dira tsa israele ka pitana sele ya modimo ka modimo a di otle ka boputile ka lefera ka putile le ka botaola o do soleletsa ke ba soleletsa ka israele le pitana ena ya modimo ka lebitsela ke tswana tsaraeka long life wa moruto le morutwaneng long live mohlomphehi mohlophisi e moholo long live shalom aleke ka bono ka tsitseng morena boletse le bapile thata London aleikum shalom ntate o tswele lo ena tiro ka mogotshwana le wena ntate morena mamedi wa phutsalaso ya moafrika eo ke mohlomphehi mohlophisi e moholo se tsiketsing sa ke di bona tjena wa utlwa hore na ka jeno o di beile ka tsela ya mofuta ofe re ke mathe ka lebelo wena momamedi wa phutsalaso ya moafrika re hokahane jalo le mme re maketse busa a hlaha ka mona ka ha bo melele re tle re utlwa hore na ebe o tla reng o utlwile hore senku ya haula ka hare tlasa a kachamane wena momamedi wa moafrika mme ke tse ding tsa dipina tseo ka jeno di hlahelletseng setsiketsing mona hane a bua ka yona re tle re utlwe hore na ebe o tla e ama ha a bua ka mokgo ena a se utlwileng ka teng mme re maketse busa ke a tshepa o tswile hantle mme ebe o se utlwa jwang setsiketsi sa ka jeno ke monate haholo mona moo ke keneng haholo ka hare ho Sesotho, Basotho le feta le botjhaba ba bona ntate setsiketsi sa ka jeno se bua ka go se itshepe ga Basotho puong meaparong e feta le dijong ntate ka bena ga se patue gore Basotho ga o ba lekisa puong ehlile ba bona o ntse o potsa kapo o bua se e seng sona mohlala o moholo ke tsala tse ntate eo Basotho ba bangata ha o tsena ka hare ho ditsa marangrang o tla utlwa puo ya bona e le gore tšhelete e ikapela puo Mosotho o tshela borokgo o ya naheng ya Thailand o khutla fetotse puong ka seterane o khutla fetotse moaparo e fita le mokgwa o ja fela wa tseba ntate serame batjha ba morao ke ga ba sa tseba le dijo tsa Basotho o tla o etsa hore ha bona o ga pele yo mongwe kapo tshetse ka o etsa o ga ditlamatlama ga ba tsebe dijo tsena tsa Basotho tse hlahisitsweng ke Modimo gore ba iphedise ka tsona
e le ho phekola a mang a mafu a bonahalang a se a dile 60. Mafu a mangata a bonahalang a le teng ka hare ho naha ya Lesotho a ipakela fela ke ho otisa mekgwa ya ho ja ya meditaba. Fazanda Besrami lesile la phaliphaneng ya madi lesile le na le teng la tswekere le atileng hakana-kana ke mafu a neng a sa tsebe kgale-kgaleng hobane Basotho ba ne ba iphekola ka ho ja merogo ya Sesotho ka ho ja dijo tseo ba itumetseng. Empa ha o so sheba morao teng ha o ka ema ho le leng la madiboho a Lesotho o tla fumana hore thepa e kenang ho feta thepa tsohle ke dijo. Ho tswakea hore na hobaneng empa dijo tsa Basotho di ntse di le teng. Basotho ba batlile botjhaba ba kgahlwa ke mekgwa ya meditjhaba. Ka ho fetisisa ba lahlile le mmino wa Sesotho, dipapadi tsa Sesotho. Bana ha ba sa di tseba ntate. Batswadi ka malapeng ba hodisa bana ka mekgwa le dipapadi tsa meditjhaba. Taba ena ha ya fella ka malapeng fela. E be se e fetetse ka hare ho lekgotla la bakgetho moo teng ho bonang ha maparamente a lahlile setshwantsho sa molao se neng se boteletse hore se thibele maparamente kapa bahlanka ditela tjhelete ya Basotho ba se lahlile ntateSrame. Ba se lahlile mme re bona ha setshwantsho se tshwanang sa molao se sebediswa naheng ya Kenya, naheng ya Namibia, moo teng re bonang ha ketapele ya puso tse itseng ya puso ya dinaha tse itseng di boletse e sebetsa ka thata ho bona hore bahlanka ba setjhaba ba inkelang tjhelete tsa setjhaba ba iswa makgotleng a molao, ba ya tshwarwa ba kena ditoropong. Ha e se fela Lesotho le etsang dintho hobane le se le qobellwa ke bafani. Re bone ka molao wane wa ditharasi ha maparamente a ne a sa bohlokwe a sebetsa ka thata hore a fitise molao moo ba kgadileng ho kgahlisa bafani le hore ba tsebe ho fumana ditsiane tseo ba kenyang letsoho ha bobebe ka hare ho tsona. Ha ke tsile jwalo ntateSrame ha ke le ntate. Wa tswa mme Busa re lebohile haholo mme ka tsela ena eo o se utlwileng ka teng. Ke a leboha ntate. E ba letsatsi le monate. Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika yo ke mme re Maketse Busa ke mosebetsi mmoho le nna o ka mona ka qacha ka habo melele mme o se utlwile jwalo. Re ke mathe metsotsong ena e 18 ka mora hora ya botshelela wena mo mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re tswe le mona ke a khutla re tswe le mona fela ke a khutla. Ha sa le motho a tswa ka ditlakana fela a sa itshebetse. Jwale ke fumane mono Kompane o data ke go bona ke phutho ena hore ke tsheka re di tsheletse ho nna ke tla go le ke ha re tsela pele. Mapias setjhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka Putsalatso ya mo Afrika se thabile. Hey, ke lebetse ke PS fela re nyate puo. De ba tau ke Serame Tau mo Afrika FM la ke kopa ya moeng le nanda a mmuso ipapise le Afrika FM molaetsa wa hao o anela Lesotho re letsetse hona jwale ho 64 ha ho letho robong nngwe mo Afrika FM
Nkokonono ya kgaso. Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika e re reng ke ntlha ya o qetela re tsebe ho behella lenaneo lena ka thoko. Mokgetho wa bobatsi ba Tau Makgakge o re ha sa tseba hore na a balehele ho kae ho ba letona la temo di dula di le siyo parlamenteng ho ka arabela bothata ba sehwai sa ha Moeketsane se lokelang ho lefella diphoofolo tsa sona ka mora hore di utsuwe kgweding tse tharo tse fetileng mme jwale di se di fumanwe Afrika Borwa. Ntate Matengura wa moela Putsalatsong ya Maafrika lenaneo la re ntsha lephola ka jeno. Tate ha o tla re jwale o so sa tsebe na o balele kae ke hobane o ile wa etsa mekutu e mekae ho bona hore o kopana le letona la temo? Ke ile ka fumana taba ya dikgomo tse fumanweng Qwaqwa ke monga tsona mme a ntsisa hore o fumane dikgomo moo mme o tloha o ikadika Lesotho kwano ka lebaka la o fumane polomiki mme a eba hore ke ka ntlong ya Thaba ke ema ka ntlha ya tsamaiso kana ka tsena ke etse jwang a be a nkeletsa ka hore ke etse puso e potlakileng ka taba eno hobane ho bua le taba e fofolong ke re ka mo sebetsa ka pelenyana ka be ke etsa jwalo ya ba matsatsi ke ya mahangata go botsa hona le tona le ka ile tswa ga ba tsamaya yo ya ka go fitlhela re kwala ke ya phomolong ena ya go ya lefu mme ke ne ke ya magape hobane ke ntse ke bona ile ntse ke sa le bone jwale dikgomo tsa ka sehwai di di kana ho patallwa o lefellwa ke dite leshome le metso e tsheletseng la dikeng ke dikgomo tse kae tse lokelang ho lefellwa le 10 metso e tsheletseng? Ke dikgomo tse pedi fela. Ke dikgomo tse pedi e nngwe ka nna ba le namane haufinyane mme ha e ba le namane hlakile namane e ntsane tse tso le tsello hore e di ka kwa le thata ke hobane di se di dutse nako e telele haholo mo di neng di ile tsa fungwana hona teng. Di ile tsa fumana ka la le fumela go ka la fumele me di tsile la go ya go Silimon sona sena no bona ka tsile go khonya le fumela mo di ya le fumele di motsomo yanda ka mora hore jwalo eme ka ntlha tsamaiso maobane o atlaile o kopana le letona le setseng le ofisi kapa o ntse o emetse letona leo e hlileng e leng lona letona la temo ka kotlolo ke ntse ke sa ka tsebisa gona letona le ikarabellang ke le ke re ke la ya lona ha o lona ha le mo letona la temo le tsele empa motsamaiso ke tsano le a ipona ka matla haholo ho bona hore mmuso o kenya letsoho ke matla mayo ho le taba ena ke a dinaga tse pedi mme a ke bua le wena tjena ke fumane hore ha se pelo sa le ke sa ke sehlopha sa Basotho ke tsheo ke fumane ka moo ke la le ke di mo di ka la motla le tsela empa tsona ba mpa a sofa matlae ha di tla qetella di fumanwa Afrika Borwa mo o kore hopotse fela ke hobane di ne di ile tsa tlola tsa hloka modisana kapa di ne di utsuwe tsa tekala ka batho la bobedi la go ya na bo go yanda di ya ba di mona ke mapodisa jwale ka mo di phofolo tsa teng ha dina mo di bolokwang teng jwalo ba bona ka na le diketsa sepodisa ke sa mo ha di ka ke le tsena ke matsatsi a makae se di ya tsamaya ditso ke se le selwang se mo hasana se le ditlang tsa pele le sa jwale o kopa letona le kena dipakeng tse e le hobane o re sehwai se re ka nnete tjhelete ena e boima kapa se re ke mpe ke thuse ka polomiti ya hore diphoofolo tsa ka di tle hae o fa di polomiti o to agale kentse re tsana go batla polomiti o ne se polesa tsona ka nnete di ne se ka matla o se di se se di hore hang ha le polomiti polesa sa mo go se tla ke wa tsona tsa go mo tsa se maile mme a ba go polomiti o le ngaka ya Afrika Borwa ga nna ke na bothata o le fa polomiti ke o le polomiti na e nyalana le se di tlo le go lla la ya ba
ha o fumane politiki ho tloha ngakeng ke Lesotho kwano o hloka ke fumane politiki lo lokola tlhokomela sona polomiti e ke e reng phofolo tse ho na le mo di tla bolokwa teng ha di fihla hobane ho ena le pelaelo ya lefulele le teng kapa ke e reng polomiti ke e reng diphoofolo di phela ntho e bohlokwa ke hore tsa hona le diphoofolo tsa tlo ga ithabo ke tsene ke fumane ka mora hore e be sentse re sebetsana le phoofolo tsena tse le kgolo tse ding tsa hore hobane moisanana ke polasing Afrika Borwa ya ba ho ke ne ke mametse ona pitala tso mo tsenki ya ba ho re diphoofolo tse ke matlha di tsisa ke matlha mane di sala mona terra sala yena ona polomiti o ke ngaka go tswa le tso bona ke sebetsa le ngaka Afrika Borwa tsona tsa ha o botwa ise ba le tsela tsa tswa ka ha iso tsona di tsa tingela on tsa go ha na le gela kala le ka o kopana le dingaka ka boena kapa o so hlile hore o hlo e sebetse ka parliament ke ile ka le tsa dingaka ka le ka o ile tsa le sotuma ka nna ka tsekisa ka dietsa nela eta ena le WhatsApp ka re ka go tsela honna di tsa tingena sa le ke ya karama ho ba ntsia aba so na le ba fana ka mabaka hore na bothata bo kae ba hore ba hle ba sebetse taba e hang ho fapana le hore ba le banne ba re a re tla khutlela ho wena annete ha bona moo ba itse ba hlaka hobane ke a pere ke ne ke bile ke ba kopa ho le tuna ha le ka la hlaha ke mpele interest ba ka tso go re ka tswa mo tsekile sello ibewe ka tsoko jalo ka ba tswana ha o nokula ka go gona o tse jwa di apara batho ba itse mo ba bolokile mo fitela ba fola ba etla hae ke kopa ho le tsona na ha ona mo fiata wa ntima le tsela fa sa bo ibewe teng o fitela taba ena ho ne ha kule mo lokile jwale mongadi ke hopona ke ho fumana dithopolo tsa ho feta mona mo ka nna flow ke fella na ha ile mona o tsile maobane o ntse o sna thuso ya letho re tla bona o etsa jwang ke tla go motho ke kana le tla tingena pele re bula ke go ga ebe o bule na ebe ke tla go tsara tona le seng ha ile pa re tsena le ampandisana ke tselo go ga ebe ke tlo go ikena ba etse anda te re betse na kwa ha ho ntle le ha eba hona le letho le ono batla o phethela ka lona anda ke phethela ka lona go ha eba o ka kopana le tsona la temo wa tswa go diletse tsa ka moga o bo mo le tsetse go male ke nka o le ena eo tsale ke tsira ba le ena ka yona hona le bemba ya mafulu ba ile mba e go ke ka go nella dilo mo ga go itla bona ka le tsego mo ka o fela tseo tsale ke tsebetsa ka ga le kala la hae tseo tsala ke tsa go tsa di fana kwa e suri go fitlhela ona le tsana ka mo ke go ditela ka go tsetsa jwale e sala e tshika o etsa ba di ne di sebetsa eng di sebetsa ka nna di etsang ha ke tsela di ne di buile go ditela tse di sa ke di nno anda te ba teng ge le boetse na kwa ho lontate le wida ho lontate mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika metsotso ya rona e mekae ha ese hore e mashome a mabedi a metso e robedi ka mora hora ya botshelela mme hona hore ho nna le wena ke ha re fihla pheletsong ya lenaneo lena wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika mme wena momamedi re tsamaile jwalo nna le wena ka hare ho lenaneo lena ne kana no ka tla ba le nako mona ke itse ke tla ke o tsetse hanyenyane fela maobane ka mane ka lekgotleng la setjhaba ha motsamaisi wa dipuisano a ne a tshwela ka mathe bolofa bona ba maparamente a bontsha hore na ketso yeo e tlisitse seriti sefe ho maparamente le hore na kgalefo e seng e le ho Basotho ke ya mofuta ofe wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika empa henako ha ya mpha monyetla o jwalo empa taba yeo re tla bona hore na ebe tla ke re tlo utlwisa na o ile a di beha jwang he motsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba
mamedi wa phutsalatso ya moafrika ha se kgabola lekgetlo la bobedi se lelekela se re fihlile pheletsong ya lenaneo la re ntsha lephola kajeno. Lenaneo lena ke lenaneo le ho fang ditaba tsa moraorao tsa holele haufi bahashana le boemo ba lehodimo ka nako e nngwe taba re tshetsetha e le nngwe hore e be e fele. Bafuputsi ba kajeno ebile le hakwe la ditaba la hlophisetswa kgaso ke lona le hakwe la ditaba o lebetse moyeng jwalo ke Serame Tau ke wa Mokwena ke wa Mokotedi ke Silo ke na re ha ile mohlomphei mohlophisi e moholo wa moafrika ebile mmesa mohlwane ya sa fanyeng jwalo ka mehla. Mamedi re ile ra matha ka lebelo ra hohoanya puo jwalo le advocate Lekgetho Rakuane wena momamedi wa moafrika hodima ditaba tseo ba ileng ba di tsetsetha le komisi e ikemetseng ya dikgetho ho tloha moo ra buisana jwalo le mokgethwa wa dikotsi mme Itumeleng Rantsho hodima taba eo a ileng a ema ka ntlha ya tsamaiso ka yona. Re sa lebale hore setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphei mohlophisi e moholo le yena re ile ra a o fa hore na o di bona jwang mme ra hokana jwalo le mme re Maketsibusa hore na ebe o se utlwile jwang. Re sa lebale ba bolipi mme re phethetse jwalo ka ho buisana le mokgethwa wa bobatsi. Bomamedi ha ebe bo monate ba manano a tlang ho latela a ena phutsalatso ya moafrika nna le wena ha re kopane ka nqane ho ditaba tsa hora ya botshelela le halofo ho fihlela nako eo ha ebe e tshweukgotso mme ba diphoso di bile teng nkinele matsoho metsing ngwana motho no la ka ditso re ba di tsamaye hantle empa e le hore matsoho ho dutla a sebetsang ha ebe e tsheu kgotso.